Joy, Dolet and Tony, Helen Kyuk and family, Edgar and Tek Eclar, para king kapasalamatan king aldo nang kebaitan Susana Delipio Quilla, Lil Shane Garcia, para king personal a kayadwanan nang Nicole and Maribel Lorenzo, Phil and Janet Castro and family, para king malagwang kapaldanan nang Lolita Bautista Hernandez, Felipe Juan, Estrella Navarro, Leonila Maderas Udan, Gerald Francis Lagman, Grace Manabat, Lance Garcia, Ernesto Gudoy Silva, Arturo Vitug, at ding anggang kakaluguran at kamag-anak a masakit. Anti mu rin para king alang anggang kapaynawan ding kapatad a meyangu na bie, Jolinda Viray, Rebecca Maglalang, OSB, Milagros, Maria, Bienvenido and Tranquilina Banag, Severina, Nora, and Isidro Banag, Perfecto, Lilia, and Florentino Castro, Joel Castro, Kyrie Ethan Urbano, Belen Enriquez, Doroteo Manalo, Maria Lena Coloma Estrella, Victorio Babadilla, Tom Torres, Narciso and Rosa Badoy, Rosalito Talon, Francisco and Josepa Ronquillo, Oscar Ponciano, Julian Dizon, Elena Garcia Bautista, Kits Lapid, Teresita de Jesus Danting, Maria Teresa Morales, Dominga Mercado, Rita Febes Ramos Cervantes, Milagros Ramos Razon, Rita Capulong, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu ngeni at makiabing magkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sana kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu, Among. Kareng kaparokya tamu pu keti king Banal a Krus. Kareng pung sisimba kareng bale da, makiramdam keng kekatamung trompa. Kareng atyu keng online. Abe-abe tamu pung magmasusi king kapiestan ning solemnidad ning pamaitas nang banua ning Ginu tang Jesucristo. Minuli ya i Jesus king kayang Ibpa, king kekatang tagapaglalang. Dapot kareng disipulos, agyang masaya iti, samban de Jesus, atin la namang pamagduda. Pota itang pamagduda da, e man kang Jesus, samban de Jesus. Ing pamagduda da siguru keng sarili da. Agyu mi kaya ngening lakwan na keng Jesus? Agyu mi na kayang isundu ing misyun na? Agyu mi kayang magdili-dili? Kapatad, ing kaya daramdaman tamu naman iti. Pota kating pamagbayu king bie tamu, when there are transitions in our life, e tamu sasanayan itang dati tamung gagawan, kailangan tang lakwan at pagumpisan ing bayu. At kaniti, tanggapan ta sa ing grasya ning kekatang Santa Misa. at karing panaun meng itang mainalung, karing panaun meng iguta sumuku, mangyatang kapatawaran king Dios, at tanggapan tamu ing sikanan ning keyang kapatawaran. Itangan pu, Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ganakan tala pu ring kekatang panalangin, pati na pu retang kekatang kapigaganakan, kekatang agam-agam, kareng arapan tamung e tamu masyadung siguradu, kareng kekatamung kapagnasan, idaun tala ngeni king Dios king kekatang misa. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinubling mebie, mebibie ya ngeni king arapan mu. Potang pilit mi yang panintunan karing biga, irap mu kami king obrang likwan na kekami keti king yatu, at mabiasa ke sanang kilala king lupa na karing kapatad mi. At potang lalabis ke lugud kaniting yatu, paganaka mu kekami ing sarili mung masampat a oras, iganap mu ing obra nang Jesus kekami, at idala mu kami king tula at ligaya king banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King minunang librung sinulat ku, o Teofilo, selese ku ing sablang depat na ampon ing tiru nang Jesus, ibat king kamumulan angga king aldo a mitas ya banua. Bayu ya mitas banua, milakwan yang panabilin king kapamilatan ning Banal a Espiritu karing taung pinili nang antimong keyang apostol. Kilub da ring 40 aldo kaybat ning kamatayan na, maralas yang pepakit karela king miyayaliwang paralan a e karaniwan, antimong patutu king ya mabie ya. Ikit de at akasabi na la tungkul king kayarian ning Dios. At inyang makatipun la, nganang minye panabilin karela. E kayu mamako Jerusalem, nune panayan ye karin ing kalam a pengaku ning Ibpa a asabi ku na kekayu. Meminyag ya i Juan king kapamilatan ning danum. Dapot ikayu, e binang lambat, ibat king aldo iti, mangabinyag kayu king Espiritu Santo. Kayabe re i Jesus kanitang mitipun la ding apostol at kitang da keya, Ginu, ibalik mu ne kanyan king Israel ing kayarian? Pekibat nang Jesus karela, Ing kayupayan nang Ibpa ku, ya ing mitutuldu karing panaun at karing aldo, at e mangaintulid kekayu ing pakibaluan pa nung kapilan la datang. Dapot, mikatmuan kayung upaya, potang datang ne kekayu ing Espiritu Santo, at ikayu ring maging saksi ku king Jerusalem, king kabilugan a Judea at Samaria, at anggana karing sikote ning yatu. Kaybat nang asabi iti, mitas ya banua kabang makalawe la keya, at ing biga pimpana ne king panimanman da. Makalawe la pa banua kabang paitas ya, inyang bigla lang linto king arapan da ring adua kataung makaimalan maputi. Lalaking tau Galilea, ngara karela, bakit pakatalakad kayu keti at makatalanga banua? I Jesus a ikit yung mitas banua king arapan yu, datang yang pasibayu nung makananu yeng ikit mitas banua. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trumpeta. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiup ding trumpeta. Ikong sablang tau makpak kayu. King mitmung tula king Dios, kulisak kayu. Uling ing Ginung kakatas-katasan, sukat yang pitakutan king mabilug a yatu, ya ing aring sakdal degulan. Papanik ya ing Dios king trono na, pusal ning masayang kulisak at tiyup ding trumpeta. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiyup ding trumpeta. Magkanta kayung kapurian king Dios, dalitanan yeng kapurian ing Ari. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiyup ding trumpeta. Uling ing Dios ya ing Ari ning mabilug a yatu, keya dalit kayung kapurian. Magari ya ing Dios karing sablang bansa, makalukluk ya king sagradung trono na. Papanik ya ing Dios king trono na, busal ning masayang kulisak at tiyup ding trumpeta. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios, ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslaganan na la sa ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal, at ing alang angga nang kayupayan kekatamung manalig keya. Ing kayupayan a iti, ya naman ing pepasubling mie kang Kristo, at milukluk keya king banua, king dane wanan ning Dios. Inya, atyu lalam nang kayupayan Kristo ing sablang pamanyakup, kapanibalan, kayupayan, at pamamuntukan. Maigit ya upaya ing lagyu na karing sablang lagyu, e mu king panaun a iti, nune king paintungul man. Pepailalam ning Dios king kayupayan nang Kristo ing sablang bage, at ya ing binili nang pekabuntuk ning iglesia. At ing iglesia, ya ing katawan nang Kristo. Ya ing kasasakdalan na nitang misasakdal king sablang bage nukarin pa man. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu, munta kayu at ituru ye karing sablang tau ing kakung ebanghelyu. Kayabe yu ku kapilan man anggaman king kapupusan ning panaun. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Minta la ring 11 a alagad king Galilea at tinaglaus la king bunduk a tildu nang Jesus karela. Panakit da keya, siniklaud la king arapan na, bista man mikakunu la pa ring aliwa. Lepitan na lang Jesus, ngana karela, ing sablang kayupayan karin king banua at keti king yatu mibie kanaku. At uli nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ding sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. at ituru yu lang tupad king sablang inutus na kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning panaun. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kumusta na ko pu? Lupa pung meputi kayu. E ko yata lulual keng bale, ne pu. So, sana pu manaya ta pang bagya, mibabata tang bagya. Sana mayari ne naman ing kekatamung enhanced, ne, community quarantine na modified, ne. At I could see that this is just a transition, ne pu. Kekatamu king bie tamu, daranan tang pamagbayu. Ausan da lang transitions in life. How do you manage your transitions in life? Makananu mung arapan ing pamagbayu king bie mu? Dimdam yu ne pu itang salitang midlife crisis. Neng kai sabian da midlife crisis, siguru ling mga 40 na ku, 50 na ku. E man pu kanu bang ditang midlife crisis, e ya mu tungkul keng edad. Tungkul ya keng pamagbayu king bie tamu neng kai e tamu papansinan, e tamu agyung dalan. Sabian da pu, midlife crisis is only a transition, and if it is not handled well, it becomes a crisis. Deng da ko pung alimbawa, ne. Ining kekatang ebanghelyu, maragul a pamagbayu. Agyang masaya la reng disipulus, masaya tamu kapag masusyan, solemnidad ning pamaitas na banuang Jesus, ing pamanuli na banua king Ibpa. Masaya ta pu, masaya. Dapot king ebanghelyu lawen me, simban de Jesus, dapot ding mapilan karela, mikakunu la. Makananu ita ne? Sasamba ka, ba't mikakunu ka? Ngeni keng Ingles, they worship and yet they doubted. Nanu kaya itang pamagduda dang ita? Aku, maniwala ku pu, itang pamagduda dang ita, e man kang Jesus. Pwedeng, posible na ing karelang pamagduda, pamikakunu king karelang sarili. Mamako i Jesus, papaitas ya banua. Sasamban de, nukarin pamagduda da? Pwede, keng sarili da. Siguru sasabian da, agyu mi kaya. Nung ala ne i Jesus, makananu kami? Lakwan na katamu, lalakwan na katamu. In fact, there is that literal transition in their life from discipleship, ne? Keni pu, disipulus la. Antimo pota kekayu, detang anak a tuturu yu, disipulus la. Pero antang i Jesus, pepaitas ne banua, ngeni pwede tanu talagang ausan apostoles. From discipleship to apostleship. Dati, potang disipulus ka, makalukluk ka, tuturu da ka. Antimo ila, ing akasanayan da, i Jesus yang balang manaral, makiramdam la mu. I Jesus yang bala keng karelang itinerary, nu la munta, nukarin la munta bukas, nanu ing lakad bukas. I Jesus yang magdesisyun kanita, tuki-tuki la mu. Ninung ating masakit, ninung pantunan da, aliwa naman ila, i Jesus. Pantunan de reng tau, i Jesus. Potang ating milagru, i Jesus. Balamu, i Jesus talaga. Pero ngeni makananu, ala ne. Itamu namu. Ita ngan, panamdaman tamu ing transition a ini. Atin ya pung kanta, i metung i, nya ita English ya pung kanta nang Andrew Lloyd Webber. Nya tang 1994, meging ya pung number one song ini king UK. Ing title na pu, As If We Never Said Goodbye. Balamu, e ta talaga migpaalam. Ngana pu ning lyrics na, "And this time it will be bigger and brighter than we knew it. So watch me fly, for all I can do, I can do it. But I could not stop my hand from shaking. Has there any been a moment with so much to live for? Yes, everything as it is. We never even said goodbye. At ngana nitang ketang last line na, "Oh, please, don't ever make me say goodbye." Ane pu ing santing ing kanta ngeni, lalu na itang mikanta i Barbra Streisand. Ngana nitang talwi nang linya keng kanta na, "E mu na ku man pipilitan magpaalam, e ku bisang magpaalam. E na buring tanggapan, atin nang pamagbayu king bie. E bisang talabili, e bisang tabili. He wants to hold on, she wants to hold on. She cannot let go." Ita ngan pu daralan ta keng pamagbayu king bie tamu, keng miyariwang paralan, kalupa de rening disipulus. Lalakwan nong Jesus, kailangan dang manalakaran, ngeni, maging na lang apostoles. They become leaders and foundations of our church. Neng kaya ta man papansinan ini, pero kailangan tang gawan. Kunyari mu pu, keng panaun ngeni, deng aliwa masikan la, at kaybat mesakit la. That's a transition. Kanita pung, nyan ta pung May 22, a few days ago, 2 days ago, May 22, 2012, me-stroke ku pu. Dati pu kasikan ku, ba? Ala ku pung driver, alang magmaneho kanaku. Aku mag-prepare kareng PowerPoints ku, aku ngan gagawa, e ku pasaup. Pero nung ta pu me-stroke ku, titipa ku keng eran, kailangan kung tatalan. Kalambat pung masakit ku, nge ku gagawa ing dapat kung gawan. That is a very difficult transition. Atin kung kayagnan masakit kanita, e na yayagyuan. Sorry pu, ne, sabian ku ing milyari. Kayagnan keng mag-therapy. Engineer ya pu, aku pari ku. Potang mag-therapy kami, ne, balang mipanaus kami, classmate. Ot kabira, ala ne pu. Kukutang ke, ente classmate aku, contractor ya pu, engineer ya. Matua ing bagya kanaku, mga 5 banua. Kaybat e la bubulad deta keng ospital. Ngeni pu pala, sorry pu ne, migpakamate ya pu. E na yayagyuan itang pamagbayu king bie na. Na siguru dati masikan ya, maka-pick up ya, maragul ya lalaki, yang boss, ngeni tatarian de retang magobra na. That transition, he was not able to accept. E na tanggap itang pamagbayu. Miyaliwa pa pung pamagbayu, e naman parating negative. Neng kaya masanting, antimo reng anak potang mag-graduate la college. Dati mag-aral la, dati didinan dong allowance, ngeni kailangan dang tanggapan, mag-obra na la. Kailangan nang mantun kabiayan da. Kailangan na lang sumaup king pamilya da. O neng kaya, little bit farther, deng aliwa, makiasawa la. And that is another transition. Agyang pepakasal ka, siguru isipan mu, agyu ku kaya. O kaya dati miyabe kung miasawa, kaybat mig-abroad ya ing metung. Ing mig-abroad, isipan na, asadsad ku kaya. Uy, ita man deng melakwan, kasakit pala. Dakal pung pwedeng mika-transition king bie tamu. King kekatamung obra, kekatang sikanan, neng kaya pwede mu naman tang kanita, mete ya pu i tatang ku, 50 years old ya mu pu tang mete i tatang ku. Agaganaka ke i ima ku, pabanua ku pang pari, deng wali ku, mag-aral la pa, masakit ya pa ing bunsu kung kapatad, mag-dialysis ya. Ima ku, e man mag-obra, ing sole breadwinner mi, ima ku, i tatang ku. Yang manintunan i tatang ku, ima ku, housewife ya. Aku, pari ku, nya ita keng ku pu social action. Atin kung allowance. Bali pu, nanu ing kikiak nang ima ku? "Robert, makananu na ke kanyan? Ika ing asahan mi." Yan ta pung agaganaka ku kanita, makaburul ya i tatang ku, o ita ing kikiak nang ima ku, o ita ing tagulele na. "Robert, makananu na ke kanyan? Likuan mu kami." That is a difficult transition for my mother. Kekata ngan daralan ta kareti. At ana kasakit potang e tamu balu na ing paintungul. Bali pu, ita ngan nanu ing kekatamu ngan daralan san a transition at pamagbayu? Ining pandemic, ining COVID-19, ining coronavirus a ini, deng lockdown a ini, ining kekatamung extended community quarantine, ini pu pamagbayu kekatamu. Bakit? Dati kang lulual, Dati kang mag-obra, dati kang mag-aral, aku dati ku magmisa, kelual, mangasal. Busy, ne? Tuturu ku naman. Meg-taping ke, ngeni, you have to stay at home. Kasakit pu, ne? Itang dati tang gagawan, buri mung gawan, e mu agawa. Balu pu kaninu mas masakit mu naman ini, kareng makatua. Deng makatua, established na ing bie da. Sane no keng gagawan da. Timo reng matua, i maku, alas 6 ning abak, sisimba ne. Matudtud ke pa, sisimba ne i maku, kaybat na sinimba, siguradu. Mamalengke ne, kasi palengke, malapit ya pa simba. Kauli na, ilutu na ning pinalengke na. Matudtud ke pa. At kaybat tuloy-tuloy na ing obra na, agyang makapiak ya, balu na ing gagawan na. Ngeni, mangapkap ya i maku. Bakit? E milual, e makasimba, e makapamalengke. Kasi 77 na i maku. Kasakit ne pu. Dati pu, ta sisilim na, manalbe neng balita. Kaybat mangan ne. Kaybat manalbe neng probinsyanu. Ngeni pati itang palbe nang probinsyanu, ala ne naman. E na rugu balu nanu, alben na. E no buri reng aliwang channel. E no kilala. Papadenan la pin name tag. E no kilala, pakilala de. E mipatudtud i maku ngeni. Pamagbayu ne. E mu pu uling ala ing ayalben TV. Ita pung dati nang gagawan, mewala. Pamagbayu. Balu pu nanu pu ing masakit keng pamagbayu? Angga kaya kapilan? Nanu kaya ing malyari? E tamu balu ing paintungul. Atin pu metung a libru, ing title na pu Care for the Soul, ing pamaningat keng kaladua. Ing sinulat pu i Thomas More. Atlu la pu reng Thomas More keng history ne. Tang metung santu ya pu, Thomas More, tang 16th century king England, tang metung pu poet ya pu, mga 18th century. Ini pu anak ya, 1940s ya pu mibait, i Thomas More. Kaya pu dati yang monk. Megseminarista ya Ireland, kaybat meging yang monk. Pero keng profession na talaga, psychiatrist ya pu. Ampo atin ya pung doctorate keng philosophy. Yan ta pu lumual yang bilang monk, sinulat ya pu libru tungkul keng spirituality. Ing metung a sinulat na libru, Care for the Soul. Ing pamanalaga tamu king kekatang kaladua. Atin ya pung metung a salitang e ku akalingwan, kaya ke mumunan dimdam, soulfulness. Itang kaladua ning gagawan tamu. Neng kai mawawala na itang kaladua, espiritu ning gagawan tamu. Apansin ye pu ing metung a bage, potang ala neng espiritu, ala ne lasa ne. Nyari mu, agyang e man, e ta maintindian, ala neng espiritu soft drinks, ano? Ala ne itang lasa. Ala na what makes it, what flavor. Sabian na nitang librung Care for the Soul, we have our own rituals. We have our own routines. We have our way of life that is already grounded, that is grounding us to a sense of stability and well-being. Ita sasabian nang rituals, aliwa naman pu ita ritual mu keng pisamban, o itang ritual a pangrelihiyoso, o ritual pagbanal, ali pu. Atin tang ritual, nanu kang oras migigising neng bengi. Ay, sorry, nanu kang oras migigising neng abak. Nanu kang oras matudtud neng bengi. Nanu ngan gagawan mu aldo-aldo. Ita ngan atin ta nang ritual. Sane na ka keng gagawan mu nga ita, yapi na ita. Yapi na ing bie tamu. Even in our ordinariness of our life, we call it sacred. Banal kekatamu iti. We have our daily ritual. Our life is already defined. Our way of living, our way of life, our culture, our identity. Iti na ing bie tamu, our mastery of our daily living. Agyang makapakibalu mu na ing gagawan mu, dapot ngeni mituknang uli na ning pandemic a ini. Dati kang mamalengke, e ka man milual mamalengke, uling ala kang pass. E mu apuntalan ing dati mung pupuntalan. Lumipat ka mung balen, mangyad ka pang permiso, mangyad ka pang permit. Me-derail, milako patuluy kekatamung ritual king bie. Melabug, e na, we blurred our vision and our direction. Defocus the rhythm of our sense of balance. Balamu, milako tonu ing bie tamu. It has shaken our stability in the ordinariness of our days and uprooted us from the rituals of our daily life that is already well established. Balu me pu ing metung a tanaman, tang makauyat ne, lalu na pu tang matua ning tanaman, makauyat ne, o te me la ko pang tanam ing tanaman, lalu na reng matuang tanaman, a nakabilis magkaila, alangi la. Ot pu sasabian ko deni? Kasi pu Jesus balu na ita. Balu nang Jesus, atin lang kapikakunuan deng kayang disipulos. Pero nanu sinabi nang Jesus karela? He gave them and reminded them of their mission. He reminded them of His purpose. Balamu nya ta mikakunu la, tandanan mu, obat atyu ta keni. Ot pegumpisan tamu iti. Bakit pu? Ngana pu, binie na kanaku ning Ibpa ing upaya menibat banua keti king yatu. Sulung, gawan yong disipulos ding mabilug a yatu. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ning Anak, ning Banal a Espiritu. Ikalat ye ing mayap a balita. Balamu potang mawawala na ka king aldo-aldo bie tamu, mengapalitan. Balamu sasabian ning Ginu, e mu kakalingwan ing misyun king bie mu. E mu kakalingwan bakit. E mu kakalingwan itang kekayung paintungul. Do not forget your purpose. Do not forget your mission. And do not forget the very reason why you are here. Atin ku pung favorite United Nations General Secretary, Secretary General, nyeta pung 1960s. Atin ya pu sinabi ngana, "If you know the why of life, you will survive anyhow." Keng Tagalog, pag alam mo bakit, makakaharap mo pa kahit paano, no? O keng Kapampangan, mas masanting ya naman pu. Nung balu mu bakit, milabas ka maski makananu. Potang e mu balu ing bakit, pwede kang mawala. Deng aliwang tau, e no man mesambut, sinuku la mu. Deng aliwang tau, e no man mesambut, tinuknang la mu. Deng aliwang tau, e no man mesambut, mikakunu la mu. Ing Ginu tang Jesucristo, papaganaka na kekatamu ing kekatang misyun. Ot atyu ta keni, pwede tang magtampu, mimua, mangalambut, mangaina, sumuku. Pero potang ababalu tamu bakit atyu ta keni, migigising kekatang panimanman. Sisikan ta lub isundu ing dapat tang gawan. Ngana pu nitang metung a writer, lagyu na pu John Maxwell. Metung ya pung management guru. Ita pung metung nang libru, 101 on Leadership ne pu. Pero ita metung nang libru ngana Falling Forward. Nung paisakab ka, paisakab na ka pin man payarap ngana. E ka paitwag pagulut. Balamu gamitan mu ing pamagkamali mu para sumulung ka. Ita kekang pamagkamali, yang dalan mu ita, bang ka mabiasa. It is a sign of wisdom and a way towards fulfillment. Ngana pu, kareng ekspresyon nang John Maxwell, "It is not a tombstone, but a stepping stone. It's not a breakdown, it's just a breakthrough." Iti balamu sasabian na, e ne man katapusan yan. Tutulak na ka ning Ginung sumulung pa. Aliwa naman ing katapusan ing dalan yan, liliku ka kanyan, atin ka pupuntalan. It's just a bend, ne pu? E kekatamung karanasan, iti ing imbitasyun ning Ginu kekatamu ngan. Atin ku pung kwentu kekayu ne. E di misan pu ating maragul a barko. There's a big ship. Oneng pu detang barkung minunang panaun, aliwa pa retang de makina ngeni pung mangkay. Deta pung sail ship. Deta pung, detang barkung atin la pa pung telon para magdepende la keng hangin, ala la pung makina, maragul ya pu ing barku. Oneng atyu la keng libutan ning dagat, bengi, masikan ing angin, marimla ing uran, at masikan ing duldul. Oneng pung keng lakas ning angin, bababa da pu retang karelang sail. Bababa daw pu detang karelang mask. Kaya mu pu, inyang bababa daw makanyan, menga-entangle la pu deng ropes, ne? Mengabuknul la deng lubid, mengabuknul la. E daw ababa. Nung e daw baba ren, pwede yang mituag ing karelang bapor, deng kekang maragul a bangka. So, itang matuang kapitan ning barku, itang pekaya na karela kasi balangkinitan ya katawan, pwede yang maniket a babo. Ngana, "Young man, you go up, untwine the ropes. Lako mu pangabuknul detang lubid so that you can save the ship." Bantang miligtas etang mangamate. Menik ya pu itang anak. Menik ya ketang babo. Oneng itang matas ne pu, matas ne kabilyan, biglang dimdam na ing masikan a angin. Kaybat mebasa ya gulut keng marimlang uran. Kaybat manuldul, mipalawe ya pu lalam. Katas na na kabilyan, meyuyut la, balu pu ita, itang he was frightened by the heights. Melilyu ya, at e ne pu migalo. He was immobilized by his fear. Gagalgal ya. He was paralyzed and he was incapacitated in his situation. Kaybat pu deng dakal kareng mangatuang sailors, makalawe lang kening anak. Bali pu, ing kapitan, matuang kapitan, with his wisdom, dakal ne deranan a bagyu keng dagat, dakal ne deranan a kapagsubukan. O, ini mu pu ing gilisak na ketang anak. "Young man, don't look down. Look up." Anak, e ka lalawe lalam, e ka duduku, talanga ka. Nyang dapun tinalanga ing anak, ikit na, malapit ne karetang lalako nang buknul a lubid. He was reminded of his purpose. Uling meuna ya keng takut, masyadu nang matas at marimla. Akalingwan na ot atyu ya karin. O, ita ing tune leader ne pu. The real captain, reminding us of our mission in life. Neng kai marayu ta na disan, dakal na ko gewa. Potang ating kapagsubukan, makanini, balamu ing bagyu ning pandemic. Balamu e ta na migalo. Balamu e ta na bisa sumulung. Papaisambut ta keng takut, e ta na mipatudtud. Pero sabian na ning Ginu, atin ta pang gawan. The mission must go on. E mu kakalingwan iti, iti ing kekatang paintungul. Siguro, nung dening disipulos, deng apostoles, peisaul la keng karelang kapikakunuan keni, keng pamaglako nang Jesus papunta banua, palage ku e ta mang Kristiano ngeni. Palage mu, palage ku, e ta man abe-abe magmisa king aldo iti. Salamat pu kareng anggang ayagyuan da ing pamagbayu king bie da. Arapan tamu pu ing aus ning Dios king misyun tamu. Sumulung ka at ipasyag tamu ing mayap a balita. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ipasyag taya pu, kapatad, ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak king santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King aldo iti, ing Ginung Jesucristo, pepaitas ya king ligaya banua, abe ning Ibpa. Karin manalangin tamu para kekatamu at kambe tamu, lalu na ring mangailangan. Gata pung makibat, O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang maniwala king banua, manalangin tamu ban panwalan taya naman ing yatu, a nung na katatutubud Jesus, inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang mebinyag kang Kristo, Manalangin tamu, ban tuparan la ring kautusan a binie na kekatamu, inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang maniwala king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu, manalangin tamu ban ayagyag tala kapamilatan ning kekatang pamibiebie ring ala pa king kasalpantayanan a iti, inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang sira kapanaligan, manalangin tamu, ban ila at itamu, e ta kalingwan ing maygit kang mayupaya kesa king sablang dewakan, inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Kayabe ring sablang taung mayap a pilubluban, manalangin tamu ban ila at itamu, akit tamu king balang aldo, ing kayabe taya manggaman king kapupusan ning yatu, inya nga tamung manalangin. O Ginu, mabie ka, saupan mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kayaduanan. Yabe tala king kekatang panalangin ing kapasalamatan nang Jaime Badoy, Dolet at Tony, Helen Kiok at family, Edgar at Tek Eklar, para king kapasalamatan king kebaitan nang Susana Del Lupio Kila, para pu king kayaduanan nang Nicole at Maribel Lorenzo, para king kapaldanan nang Ernesto Godoy Silva, Juan Felipe at Lance Garcia. Para king alang anggang kapaynawan, kaladua nang Sister Rebecca Maglalang, OSB, Rosalito Talon, Jolinda Viray, Narciso at Rosa Badoy, Milagros, Maria, Bienvenido, Tranquilina Banag, Severina, Nora at Isidro Banag, Francisco at Josefa Ronquillo, Perfecto, Lilia, Florentino Castro, Oscar Ponciano, Joel Castro, Julian Dizon, Kyrene Antean Urbano, Maria Teresa Morales, Kits Lapid, Tomas Torres, Rita Capulong, Elena Garcia. Ginung Jesus, gawan mung metung a pamaitas ing bie mi, metung a mapibabatang panyulung king bie at king lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, tanggapan mu la reting kekaming ain, ngening pagmasusyan mi ya ing pamaitas na banuang Jesucristong kekang Anak. Mananu na sanang ding keyang kalam, saupan da kami mu namang mitas kayabe na, karing tula ning banua, a nung nu ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya ing Korderong milalako king kasalanan ning yatu. King keyang kamatayan, sinintang na ing kekaming kamatayan. King pamanyubli nang mebie, linari na at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing keyang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngan kakanta. Siklaud tamu pu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu ngan. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan, pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyaran mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, Ban miganap king lugud kambe nang Francisco, kekaming Santo Papa, Florentino, kekaming Obispo, ding sablang pari, at ding anggang kaluguran ming magobra, sasaup king kekaming parokya, king Banal a Krus, ding susuyu king kekaming pisamban, king kasalpantayanan. Ginu, ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meangu a bie. Iuli mu sana king maligaya mung arapan at pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, Birhen Indu ning Dios, San Jose keyang esposo, ding sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus ta king Dios, king panalangin tiru nang Jesus kekata. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing lugud at kapayapan ning Ginu yang manatili sana kekayu ngan. At keka antimurin. Pasiag tamu pu, mipapanantabe tamu keng pamagbayu tamung daralanan, at den tamung kapayapan ing balang metung. Kapayapan pu kekong. Kapayapan pu kekong. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku pu matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot ing pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E me sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting pamangailangan mi, ban ipaglualu mu kami laban kaniting coronavirus, na marakal na inangu a bie at marakal na naman ayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi ing kalam mu para karing sablang tau a miyatasan, ban panigaralan ing penibatan na niting virus, gawang masampat a paralan, ban iwasan ing pamipakalat na niti, ampon makapanintun lunas laban kaniting sakit. Antabayanan mu la ring kaisipan ampong gamat da ring mitagulaling king pamaningat kareting masakit, king mipnung lugud, kaingatan ampon gelingan. Makanyan mu naman karing sablang manigobra, ban makapanintun masampat a kalingapan ampon lunas kaniting sakit. Manalangin kami para karing sablang misasakitan pauli na niting virus. Mananu na sanang milunasan la, ban manumbalik ing karelang masalese pamikakatawan. Ipagkalub mu ing kalam mu para king ikakayap da ring sabla, ampon makaibie masampat a saup karing pamangailangan da. Iti yang aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Nuan a Maria, kamasmas ding salunan. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ginu, kaniting Eukaristia, tatakman ming dibinung bie a pigkalub mu kekami king yatu. Saupan mu keng tuking mitmung lugud kang Kristo, painturu king bie alang angga, a nung nu ya mabibie at mag-ari, kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Uling pung maka-online ing kekatang misa, ana pu kasanting makapag-feedback la reng sisimba. Sabi dang amen, at keka anti mu rin, dakal pu salamat. At dakal la pu reng akakit ku ring kayari ning misa, lalung keng kekatamung online. Pasalamat la pu reng makasimba kareng bale da, kareng pu susuyu, deng mamasa, deng mag-commentator, Marco ampo i Marie, deng mag-set up king ketang online, deng EMDC tamu, deng choir. Buri da pung payabut ing kekatamung sisimba keng online. Pasalamat la pu kareng atyu keng kasuyuan king kekatamung pisamban kaniting medyu masakit a kabilan. Aku man personally, I would like to thank you. You continue serving our community. Kekatamung pamagbayu, kekatamung lockdown, ne pu. Bendisyunan da kayu pu, ing kekatang pamilya, at ing kekatang parokya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. At bendisyunan na ko ning Dios, bendisyunan no ring kekayung pamilya, Ibpa, ing Anak, ing Banal Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, dakal tamu pamagbayung daralanan king bie tamu, e tamu kakalingwan ing kekatang misyon. Salamat king Dios.